So you're telling it's okay for you to have a relationship with a 14-year-old? Is legal? Illegal? No. Ühte artiklit selle kohta nagu ja palun kindlasti lugege. Et tuua siis see ei ole okei, okay. 14 ei ole okei, okay. Pedofiilia ei ole okei. Okay. Neliteist pole okei. Mina justiitsministrina, sotsiaalkaitseminister, siseminister ja haridusteadusminister ja me otsustasime, et eapiiri tuleb tõsta ja selleks töötame välja ka vastava eelnõu. Eelnõu saab valmis hiljemalt aprilli lõpuks.